Selam ortaklarım, ne haber, nasılsınız, iyisinizdir umarım. Beni soracak olursanız iyi gibiyim. Geçen videoda söylemiş olduğum çekilişin sonucuna gelelim. Ve kazanan deli bir manyak X26. İsme gel. Katıl butonundakilere özel toplulukta paylaşılan gönderinin altına mailini yaz ki sana kodunu yollayayım. Yoksa yazmazsan benden günah gitti. bunun dışında yüzyıllardır şamar manyağı ettiğimiz like butonuna bu sefer şöyle sağlam bir uçan tekme çakmamız yok mu? Tabii ki var. Aslında video arkasına şu sesi koysak daha iyi olur gibi. Bir de unutmadan diyeyim, katıl butonuna özel eğitim seti ve indirmeniz için hazırlamış olduğum hazır thumbnail pack'leri ya da bu kullandığım kısa komik videolar RAR olarak yüklendi. He tabi çekilişler de var. Herhangi bir seviyeden katılıp çekilişlere de katılabilirsiniz. Yani destek de olmuş olursun. Hoş olur. Neyse, videoya dönecek olursak düşük sistem gereksinimli oyunlar listesi. O zaman başlayalım. A Story About My Uncle. FPS kamera açısından oynadığımız parkur yapma oyunu. Oyunun temel mekaniği ne diye sorarsanız size cevap McDonald's olabilir diyebilirim. Yani şöyle, sağ kolunuzda olan eldivenle kayaların çekim alanlarına girince kayalara yaklaşıyorsunuz. Abi. Oğlum konuşmayı unuttum. Hakkı hakkının hakkını yemiş, hakkı hakkından hakkını istemiş, hakkı hakkının hakkını vermeyince hakkı hakkının hakkından gelmiş. Alright, düzeldim. Neyse, geri dönecek olursak oyunumuza işte çekim alanı olan kayalara yaklaştıkça eldivenimiz sayesinde ilerleyebiliyoruz. Fakat her iki çekimde bir sefer kullanmalık itiş tarzı bir özellik var. Bu özellik de şöyle: örneğin bir yere ulaşmanız gerek fakat orayla etkileşime girecek nesne yok. O zaman gitmek için bu itişi kullanıyoruz. Açıkçası bu farklı mekanik sunan oyuna güzel bir özellik olmuş. Parkur oyunları arasından kendini sıyırmayı sağlıyor. Oyunda herhangi bir canavar, düşman ya da mutant yok. Tek amacınız parkur yapıp bölümü düşmeden geçmek. Bunun dışında grafiklere gelecek olursak o da iyi düzeyde sayılır. Şöyle, zaten kendine has bir evren olduğundan grafikler kötü olsa bile göze batmayacak derecede iyi sayılır. Fakat söylemeden edemeyeceğim. Bu ana menüsünü ve SC'ye basınca çıkan ayarlar menüsünü kim tasarladı? Çok ciddiyim, çok çirkin tasarlamış. Yani anca bu kadar kötü yapılabilirdi. Bunun dışında aslında bazı görevlerde arkamızdan kovalayan düşman biraz daha fazla gerilim hata verirdi. Konuşmam tam olarak düzelse bile yani sonuçta olay benim. Fazla da bir şey beklememek lazım değil mi? İdare ediverin. Oyunda bahsedecek başka bir şey son olarak Türkçe yaması var. İnternetten bulup indirirken dikkat edin. Bozuk yaması çok. Düzgün bir şey indirmeye çalışın ki sonradan tekrar yama için uğraşmayın. Haberiniz olsun. Geç. Godfather. GTA ve mafya arasındaki tarza bir hava aldığım, ağır oturaklı bir hikayeye sahip olan, karanlık bir temada giden bir oyundur. Fakat oyunun başında karakterimizin tam olarak takıldığı hava şu: Mesleğin ne? Babayım. tabii ki böyle takılmasından dolayı çevreden yediği zopalarla şu hale geliyor. Aga, bu hayatta her şeyin bir Bedeli var. Neyse, oyuna geri dönecek olursak garip sarsıntılı bir kamera açısına sahip olan 3. şahstan oynadığımız bir oyundur. Oyunun bir kısmını oynadıktan sonra karakter oluşturuyoruz ve yanlışlıkla az önce spoiler yedim. Bu arada yediği zopalarla öldüğünden dolayı 7 karakter oluşturuyoruz. Çünkü eski karakterimiz Cici oldu. Allah rahmet eylesin. Çok iyice bir adamdı. Neyse işte, anladığınız üzere bir intikam hikayesini oynuyoruz. Max Payne tarzı grafiklere sahip olan oyunumuzda her şey iyi ve kötü düzey arasında gidip gelirken müzikleri cidden harikulade. Zaten çoğu müziği kültleşmiş müzikler. Son olarak oyunun geçtiği dünya da elinden geldiğince gerçekçi yapılmış. Yani birini öldürünce peşinize polis takılıyor. Fakat 5 dakika saklandıktan sonra polis sizin suçlu olduğunuzu unutmuş olacak ki bir daha bir yerde görünce hiçbir şey yapmıyor. Ben de buna welcome to oyunların polis mantığı diyorum. Son olarak kişisel bir şey ekleyeceğim. Oyunda dövüş mekaniğinin içinde kafa atmak da var. Ve biliyor musun, sanırsam en güzel mekanik de bu olmuş. Neyse, bu kadar. Geç. Transistor. Oyunda çok yalnız ve sıska bir karakteri kontrol ediyoruz. Size olayı daha iyi anlayın diye şöyle anlatayım. Oyunda yalnızlığımız yüzünden kılıçla falan konuşuyoruz. Fakat aynı konuştuğumuz kılıcı o kadar sıskayız ki kaldıramıyoruz bile. Yerde sürükleyerek geziyoruz ve arada kılıç bize fırça çekiyor. Biz özür falan diliyoruz. Deli kafayı yemiş deli. Benim bir gün neyim var ya? Hem konuşamıyorum hem espri yapamıyorum. Allah Allah. Hayırdır inşallah. Oyuna dönecek olursak stratejik öğeler taşıyan bir aksiyon oyunudur. Yani nasılmış, şöyle üstünüzde ne var ne yok her şeyle saldırarak kazanabileceğiniz türden değil. Çünkü oyunda böyle ikinci oynanış mekaniğine geçen, hatta oyunun direkt ikinci haline geçen mekaniği kullanarak saldırmamız desek yeridir. Çünkü saldırırken bu mekaniği kullanıp zamanda hızlanarak alan skill'i ve birey skill'lerini en etkili şekilde kullanıp hasar yemeyecek bir yere geçip zaman dolmadan da bunları gerçekleştirmemiz lazım. Bunun dışında farklı birçok skill'i barındıran bu oyunumuz ilk başta 2
skill veriyor. Sonra geliştikçe artıyor. Hikayesi olan, grafikleri sanat grafiği sayılacak bir oyundur. Oyunun çok güzel bir kısmı da ışıklandırmasıdır. Biraz saçma dedirten kısmı da hikayesi. Ama o da olacak o kadar deyip idare edin. Oynamaya değer, farklı bir şey gibi duruyor. İlgini çeken türden bir şeyse bir şans vermeye değer. Geç. School of Dragons. Ejderhanı Nasıl Eğitirsin filmini sevenler varsa bakabilir. Çünkü o filmin en iyi oyunlarından. Oyun MMORPG tarzında, yani çok oyunculu ve karakter kasma odaklı. Ama bu oyunda item yerine ejderhanızı geliştireceksiniz. Nadir bulunan ejderhalar tabii ki klasik en değerlileri ve en güçlüleri. Oyunun iyi yanı lag yok. Kötü yanı çok fazla pay to win. Yani parayı basan kazanır. Bunun önüne geçmek için ne yapmışlar? Tabii ki oyun içi gerçek parayla alınan parayı elde etme. Bunun yeterli olmayacağını bilmek için dahi olmaya gerek yok. Bu yüzden uzatmadan ejderhalara geçelim. Ejderhaların evrimleri büyüyerek falan yapılmış. Özelleştirme olarak sadece renk ayarları var. Neredeyse filmdeki bütün ejderhaları var. Bunun dışında sadece dünya olarak Berk adası yok. Çeşitli başka yerler de var. Yani ne bileyim, bana çok saçma geldi. Bomboş arazi dahi olsa en azından insanlar uçarak da gitseydi ve de isteyen sıkılan da ışınlanırdı. Fakat zaten çıktığı zamana göre yetersiz kalan bu oyun şu anda da tabii ki yetersiz. Neyse, oyunda yaptığımız şeyler görev falan yapıyoruz ve de en sıkıntı olan kısmı da bu görevlerde genelde en az bir hileci oluyor. Çünkü oyunun hile koruması zayıf ve hileciler çok fazla. Bu da ne demek? Filminin iyi izlenmesi sonucu fanları silkeleme adına çıkan bir oyun daha. Bundan da haberiniz olsun diye söyledim. Geç. Hayır. Seçim temalı böyle her hareketinizin hikayeye bir etkisi olduğu oyunlar arıyorsanız bu oyuna bakabilirsiniz. Oyunda garip bir günlük tarzı bilgi edindiğimiz kitap tarzında bir şey var. Bunun dışında oynanış mekaniği de 3 kişi yönettiğimiz, farklı skill'lere, hareketlere sahip olan ve sıra tabanlı bir oynanışı olan, yani bir onlar bir biz olarak hareket ettiğimiz bir oyundur. Peki bu takım oyununun mantığı ne? Bu oyunda savaş ekranında küre olarak görünen, savaş yeni başlayınca sahanın ortasında olan şeyi karşı rakibin kalesi mantığında olan bölgeye sokmak ve tabii ki kolay değil, çünkü sıra tabanlı olduğundan siz topu almak için hareket edince rakip de sizi durdurmak için skill atıyor. Böylelikle topu alırken hem saldırı alanına girmeme hem de bir dahaki elinizde yapacağınız hareketi düşünerek oynamanız gerekecek. Yani farklı bir şey olmuş, güzel duruyor. Çeşitlilik olarak yönettiğimiz karakterleri değiştirebilme var. Yani yeni karakter, yeni skill'ler. Bu şekilde de tekrarlılığı kırma olayını yapmışlar. Türü seven bakabilir. Geç. The Settlers 4. Age of Empires oynamaktan bıkmış, alternatif bir şeyler arayanlar varsa bakabilir. Oyunun temeli tabii ki kendini ayakta tutabilecek, savunabilecek bir kasaba kurmak. Fakat bunun dışında da oyunda düşmanlarımız olan 4 kasabayı da yok etmemiz gerekiyor. Oyunun bir güzel yanı şu: diğer kasabalar tek bizim değil, birbirlerinin de düşmanı. Yani böyle olması biraz daha gerçekçi ve hoş kılmış. Bunun dışında grafikleri göz kanatmayan fakat göze şenlik de yaptırmayan düzeyde. Yani iyinin kötüsü, kötünün iyisi tarzında bakılabilir ve şans verilebilir. Geç. Prince of Persia Trigoli. Unutulmuş, eski ve Assassin's Creed'in gölgesi altında kalan bir oyun serisi olan Prince of Persia oyunlarının güzel bir oyunu. En iyisi falan değil. Tabii ki en iyisi olarak gören oyun fanları var ama aldığı skor olarak değil. Fakat kötüsü falan da değil. Kesinlikle oynamaya değecek bir Prince of Persia oyunu. Tek kişilik ordu mantığında herkese tek savaştığımız bir oyun. Mekanikleri iyi durumda, günümüzde bile kötü bir deneyim yaşatmaz. Fakat grafikler tabii ki zamana yenik düşmüş. Çok iyi bir şey beklemeyin ama ortalama düzeyde olduğunu bilin. Bir de oyunun hikayesinde ise hala ana karakterimiz prens olduğu zamanlarda geçiyor. Yani bir türlü kral olamayıp adam falan yollamadan kendi işimizi kendimizin yaptığı bir oyun. Bakılabilir. Geç. Cyberia 1. Robotların donmuş bir dünyadaki hayat işleyişini sağlamasını konu alan bir oyun olan, dediğim cümleden de anlaşıldığı üzere robotların başta olduğu, yerel insanların 4. sınıfa atıldığı, pardon 2. sınıf diyecektim, bir başka yerin yerel insanıyla karıştırdım. Neyse, geri dönecek olursak işte robotların ele geçirdiği bu dünyada bizim karakterimiz robotların sahibinin arkasındaki ismi ve bu olanların arkasındaki olayları araştırmaya çalışan kişi, yer yer korkutucu bulmacalar, göndermeler barındıran, yer yerde konulan bir eşya detayı ile de düşündürten sekanslar yaşatacak böyle farklı oyun dünyası tarzında bir şeyler arıyorsanız kesinlikle bakın, ilginizi çekebilecek bir oyun. Geç. Bastion. Açıkçası oyunun farklı bir dünyası var. Şu şekilde farklı. Sanki bir rüyanın içindeymişiz gibi her şey biz ilerledikçe gözümüzün önünde yapılıyor. Yani çevre bizim için şekil alıyor gibi. Zaten haritanın arka planına da bakarsanız bomboş bir yer olarak görürsünüz. Bunun dışında cıvıl cıvıl, göze çok hoş gelen grafiklere sahip, seslendirmesinin de sesi çok havalı, şuna yakın bir ses. Oyunun garip bir hikayesi ve görev dizaynı var. Görev dizaynı amelilik sayılacak olan şuradan şuraya git mantığında.
Oh yeah. Oynanış mekaniğine gelecek olursak o da iksirlerle ya da kullandığımız farklı aletlerle çeşitlendiriliyor. Bu arada çeşitlendirme demişken karakterimiz güçlendikçe level alıyor ve üzerimize taşıdığımız iksirler de çoğaldığından oynanış mekaniği bununla beraber daha güzel hale geliyor. Yani oyunu geliştikçe seveceksiniz. Son olarak düşmanlara gelecek olursak açıkçası bazı zamanlar bu yapay zeka mal diyeceksiniz ama genel olarak normal seviyesinde sizi pek zorlamayacak ya da çok da kolay hissettirmeyecek. Neyse geç. Resident Evil Revelation. Kimileri için kralın doğuşu, kimileri için abartılmış balon, kimileri için serinin iyi bir oyunu, kimileri için de türünün iyi bir oyunu olan çokça tartışılan bir oyundur. Oyunda ana karakterimiz kız ve bu karakterimizin çok cesur yetenekli olmasının yanında biraz da kaçık, oyunda yaptığı ve cüret ettiği şeylerden anlamak normal. Bunun dışında atmosfer iyi fakat seslendirme dehşet durumda. Yani o kadar cuk diye oturmuş ki muhteşem ya, gerçek olsa bu kadar olur. Mekanikler zaten klasik Resident Evil seviyesinde. Yani iyi fakat oyunun çok saçma kısmı gemide başlıyoruz ve başladığımız gemi suyun ortasına dalgalı akıntıya denk gelene kadar bir şey yapmıyorken herhalde karakterler dalgalı akıntıyı görünce aman Allah'ım dalgalı akıntı, hemen aşağı inip ceset var mı yok mu diye bakmam lazım dercesine durduk yere başlarını belaya bulaştırmak istiyorlar ve o ana kadar hiç yapmadıkları geminin bakmadıkları kısımlarına bakıp cesetler falan buluyorlar. Sonrasında araştırmaya falan kalkıyorlar vesaire. Yani oyunun ana teması olan insanın başına ne gelirse ya meraktan ya temada bir oyundur. Videomuzun sonuna geldik. Umarım biraz da olsa eğlenmişsindir ve video işine yaramıştır. Videodan çıkmadan önce kanala bir göz atabilirsin. Göz atmak derken hani diğer videolara bakabilirsin manasında. Belki hoşuna falan gider. Bir de oradan geçerken kırmızı üstünde abone ol yazan butona tıklaman çok iyi olur. Mega bir destek için de yorumlara nokta dahi koyman çokça işimize yarar ve mega bir destek olur. Uber süper bir destek için de videoyu paylaşman mükemmel olur. Ve son olarak diyeceğimi sanıyorsan maalesef yanılıyorsun. Çünkü like butonunu zaten hakladık. O zaman yeni videolarda aynı adreste yani burada. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay. Gel mange kako kako Şuka gel mange kako Yandan gel mange kako kako Yandan gel mange kako